Omu baayehandiikisa eriizooba aha ntebe y'obuny'eishengyero harimu Minisita w'eby'okwerinda Jane Muhwezi, Fred Turyamuhwezi owa PFF, abataine kigombe abarimu Herbert Magezi, Warren Nuwamanya na Richard Akanyijuka. Mweteekateekye ebi turikuza kukora nk'oku manifesito yaitu y'ekibiina erikugamba, nituza kureeta entunguuka omu all sectors, socio economic transformation nituza kugumizamu nayo kandi niturekaho obusingye, security, peace na security ahabw'okuba byaba bitariho ebindi byona tibirikukorwa. Hati nagaruka Mukama yandeeta Kandi naimwe muriho, mbaire nimbashabira ngu tubashangyeho twaza kugaruka omu mirimo yaitu. Ebingi ebi twabaire twatandikire bitakozire, hati niho mwaza kureeba byatandika kukorwa. Ngira boona na muno muno aba munisipalite banyegaiteho tuzahuure ekyanga kyaitu. Nk'okureeba kasasiro omu tawuni omanya ngu ngaaha nitwetenga memba wa paramenti orikuza kukora na disiturikiti kanso, orikuza kukora na munisipo kanso n'amagomborora kureba ngu kasasiro twagikoraho. Aha ntebe y'abany'eishengyero-kazi abaayehandiikisa harimu Medias Natukunda Kaharata na Betty Muzanira. Mbwenu eri izooba naahandiikwa kugaruka kwetaba omu karuru ak'enkumi ibiri abiri na mukaaga, 2031. Nimbaraganisa kugumizamu n'ebi mbaire ninkora, ei mbaire naahika niinyenda kugumizamu. Ekyakabiri, nituba nituta eby'amaani omu by'obwegyese. Ku orikuba oyegire, nooba oine eitungo. N'abantu mwena nimukimanya ngu eitungo ery'okubaasa kuheereza omwana waawe waaba omuzaire akaguma naryo akagyenda naryo n'ery'obwegyese. Mbwenu nitwenda eby'obwegyese ngu gavumenti na paramenti ebakwasize erikuba neetiisa ebyongyeramu amaani. Omuganda omuri Kagadi, abantu mukaaga baayehandiikisa kuhayahayanira entebe y'obuny'eishengyero kandi omuri aba harimu Stephen Twesigye okwatsire ebendera ahabwa Buyaga East, Jennifer Kyomuhendo Mbabazi omuny'eishengyerokazi wa disiturikiti ya Kagadi na Denis Namara Bindeeba. Ebigendererwa tinyine byange nk'omuntu baitu nyine ebigendererwa eby'ekitebe ekya nrm. Kandi ekitebe kyaitu kiine manifesto already. Manifesto eyo mwineho copies nkanywe abamahuure kandi harimu ebyaitu bingi ebitwikaire nitwesunga nk'ekicweka kinu. Gamba nk'emihanda enungi, twine omuhanda ogutwikara nitubazaaho kusirimuka ahansi aha nyanja ogutumanyire kiri ky'obugaiga kikuru muno. Nyowe omurimo gwangye n'okuza omu paramenti kukora embaririra erabaasa kureeta amashanyarazi buri muruka ei gabaire gatakagiire. Mu tawuni kansozi puraani n'ey'okuza buri kyaro kutwara amaizi g'enshekye mu tawuni kansozi. Omu bandi abaahandiikwa harimu Musana Eric, omuny'eishengyero owa Buyaga East na Margaret Naziwa. Ekikwatiraine n'eby'amagara, twine bingi ebikozirwe, amarwariro agombekirwe gariho kandi twine agandi agaboneziibwe. Omu marwariro ago agombekirwe, omu bwire obu twinemu amarwariro nka Kyakabadiima, eirwariro Burora, Muhorro Town Council, Bugarama kuruga Gariboreka, Kyabasara omuri Pacwa kandi habairemu n'okwongyera kugaziha nari kukurakuranisa agandi marwariro kwongyeramu ebyombekirwe. Gashakwa Dan Basibye na Thomas Tumwebaze.